Viaja a Uruk para participar en una boda y en el momento en el que el rey intenta acostarse con la novia, lo intercepta y pelean. Tras un feroz combate, Gilgamesh derrota a Enkidu y este reconoce la superioridad del rey, haciéndose amigos. Gilgamesh invita a su nuevo amigo a correr su primera aventura, proponiéndole ir al bosque de los cedros, a matar al monstruoso semidios Umbaba, ganando así fama y prestigio. Número 6. Gilgamesh tiene unos sueños premonitorios.